Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Nereden başlarga dep oyladım da türlü fikirler buldu. Mine mında bir neçe yıl ilk uzup baradır kış gününe. Bu vaqtda dekabr ayında İstanbul'da Şirat'tagı bütün dünya Yaşlar Birliği'nin kurultayı bulurga tiyişi. Mine şuşu kafe Antalya degan atagan şunda. O yanda uzup baradır. Atiginde ekan. Türkçe söyleşip turalar yigitler. Men alar bilan isenleştim de azırak. Söyleştim mi yok mu biraz. Ketip bardım. İşimde biraz künleşip de koydum. Ne meytem bularga rahat. Ertege turalarda yangadan işka kelelerde hazır oturalar kafede rahatlanıp kubisi bitmende kafeye koşarga kelip. Men aytam tünne barga kerek aeroportga. Ansali alay avrup bulmadı. Anın aldından bulgаны hatta Kazan'a barıp, çünkü Şallı'dan Moskovga bir tevlik, yani sutka bara poyezd. Şuna göre men Kazan'a bardım avtobusla. Kazan'dan Moskovga, andan aeroportga qaytkanda da şulay kabatlap qayttım әле yoluna. Bu yolu Бегишевга тик barga kerek aeroportga. Şunda metem soğukta dekabrda kim koşkan mı? Ani merhum aytadır ya. Koşsan bir kaçanda barmasaydı bir nesene bala şakta bizim. Biz şulay indi. Amina'nın şu buldu mu jubileyine bağışladım. Dünya Türk Yaşlar Birliği'nin kurultayına. Aların 25 yıllığı buldu mu? Әллә 20 yıl buldu mu? Şunaga Yunus Mayamatım dep Урыс tilinde bir kitap çıkargan buldum indi. Anda indi Azerbaycan jamgıyatı da yardam kıldı indi. Anda men alarni birinchi bitta maqtab koydum. Şunu aytası kile. Paris hakkında bir saytkan bit. Bu bayram, gül senin yanında bulgan bayram diye şunun kebek. Mesela bu İstanbul'da bu bayram uramlarından yürüysen, arısan bir meşte kiresin, bir namazda katnaşasın, şunasın biraz oturup yalıydasın da tağı kozgalıp bitesin. Anda indi dişilende, tünne de şehir işlep tura, halık ağılıp tura, toktamastan. Mine şuşu kafe bir kaçanda toktamışı işlep turdu. Alar hatta Alaboğa'da tege maşina çıkaratırgan zavodda da işlediler alar. Nişançı yıl buldu әлі, unuttum, әлі 16 yılda buldum ol. Halbit, әлі tege Siriyadan üşüp Türkiye şiğin tek azgına uzgan Resey'nin samolyotun Türkler atıp düşürgenler birge lötçüge bilen halak buldu indi, lötçük halak buldu. Şunda indi münasebetler bozuldu. Men indi turdan tur aytmayım indi bir kurşı Cumhuriyet bizden Türkiye anda bir şehirler alarının başkalası mı? Әллә Antalya bilen, әллә kaysı şehir bilen нәрсе дип тугандаш булганмы, ягъни побратим. Шунардан отказ бердилер, урысча әйтмешли, баш тарттылар. Безнең Татарстан бер нәрсәгә карамыйча дәвам итте дуслыгыбызны. Хатта Алабугада yüzlermi, distelermi буенча adamlar эшләделәр Türkiye'den анда. Хәзердә бар менә берничә, bir 2-3 атна Türklerni şiratка дим, кибеттә bir кергәннәр. Türkçe сөйләшеп киттем дә. İnşaat mı dip sorayım. Tüzüçüler mi yani? Yok di.
не де фабрика дегенше мен айтам аңладым енді завод болғаш енді алайса Алабуғадағына енді не де фабрикада тағынды әлі мұнда білмеймін фабрика деп қойды енді араба фабрикасы Алабуға болар енді яри мен ана қатта Капчакта шығыш жасағанда айтып салдым мен айтам бізде команда локанталар çalışıyor Türk kardeşlerimiz araba fabrikasında çalışıyorlar restoranlar yani Türk restoranlarda komanda işli zavodda işliler Türk kardeşlerimiz deyip шатланып айттым şu айтасы келе нендей тұрмыш өзгермесе де ол туған халықтар арасында ілімтәні үзмеске керек тігәлі бой идут одни старики деген бит анда шулай айтқан тігі біреуінің сөздерін өзгертсең шундай айтырға була саясат өзгеріп тұра, дуслық өзгермеске тиіш. Чөнки Түркия бізге уақытында мәселен мәктәпләр булды, нәрсәме ұныттым енді аларның гимназияда түгел енді гимназияны нәрсә шул оқу йортлары булды енді. Үзләр калдырып киттеләр шунда. Безнең кешеләр дә барып укып шул элемтәләр бик күп безгә бирделәр инде. Ул элемтәләр кан тамырлары шикелле. Кан тамырлардан бит кан бара, bir органнан bir органга, мәсәлән, йөрәктән бөтен буыннарга, агзаларга. Шун кебек, мәсәлән, Türk dünyası үзе bir кеше кебек йөрәге Türkiye мәсәлән бүтән урысча әйтмешли органнар, агзалар, буыннармы? Буыннар инде ни? Яри алар инде ни? Кан йөгертә бүтән нигә шул йөрәктән. Шуңа күрә калганнар инде бүтән калган органнар урысча әйтмешли алар инде Türkiye Cumhuriyetlер, bu йөрәк Türkiye. Аны инде сизилеп тора. Чөнки алардан biz күч ничектер алып тордык инде рухи күчтә, хатта билим ягыннан да безнең бабаларыбыз вакытында революция кадәр шул якларга барып укып кайтканнар, билим алып мәсәлән. Шунда да Казанда күрләп торган инде ул дини ягыннан китаплар бастырылган. Әнә теге bir шул курултайда Афганистаннан кем Türk инде нинди кызганычка каршы мен әйтәлмен милләте Мустафа Кемаль Махдум дигән минди Рашид дустымның ярдәмчесе дигән булдым. Хакмы юкмы? Шул әйтәдер. Әйтәләр киңәш түгел инде. Спорлашканда тарtышу диләр инде. Бәхәсләшкәндә әйтәләр берсе миндә ди Казаннан Коръән китабы дип. Ул иң дөрес булды, чөнки ул вакытта ди төрле ди Коръән китабын ди үзгәртеп, һәр кайсы үзенә ничек килешеп тора, шулай ди үзгәртеп чыгарып торадыр иде. Әмма Казанда дөрес хак булган. Ан бәлки ул теге империя булды бит, ул Казанда империя кирип торды. Анда мин Тимерхумда ул китап Коръән китабын күргәнем. Проверен дозволена цензура дигәнме Санкт-Петербург дип 1895 ел дип шуны әйтәс килә. Шул вакытта шундай китаплар булган имен исемдә Коръән китаплары. Революция кадәр чыкканнар. Шуңа тикшереп торган, бик каты торганнар анда. Теләсә нәрсә бастырмаганнар. Билимле кешеләр инде аны тикшереп торганнар ул китапларны, теләсә нәрсә чыгармасыннар дип, Коръән китабы дөресме дип. Вот, шуны әйтәс килә. Шуңа күрә инде ул вакытта безнең китаплар атаклы бик булган. Анда ди сөйләде bir нәрсәгә 10 доллар бирсәләр bir китапка, берсенә 100, сезнекене 1000 долларда торалар иде. Доллармы нәрсәме инде шулай димме, нәрсә дип әйтте. Хәзерге вакытта имеш тора ди ул ди. Казанда чыккан китаплар. Яри сау булыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт сезгә.